Ni sa bula vinaka tale na veiwekani o ni sa tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Na yakavi ni siga Tusiti nikua. Io. Na ika10 ni siga ni vula oqo Tiseba. Donu vakavinaka. Sa ika10 ni siga nikua, sa vo tale vica na siga? Sa vo 15, Mike. 10 plus 15 is 25. Sa vo tale 15 na siga. Right. Meda sa na yacova yani na siga ni sucu ena loma ni yabaki oqo. Sa vakanuinui vinaka tiko ni da maroroya tiko na noda bula. Io. Levu na bula era mai yali tiko. Io. A vakasakasaka ena vakacalaka e gaunisala, ena so na ka e yaco tiko. Right. Ni da sega ni da na qarauna na ka bibi tiko na nomu vakatulewa. Ni o vakatulewataka dua na ka mo cakava. Right. O iko ga vakai iko, tarogi iko. Dina sara. Na ka au na vakarau cakava, au na lai gunu bia qo, au na lai mateni. E vinaka beka. Lai yaco na coqa, lai yaco na veivacu, lai yaco na mavoa. Io. Sega wale ga ni o leqa kina, o sa lai leqa na vuvale. Dina sara. Ena kena kauwaitaki kei na cala ni nomu vakatulewa. Right. Bula vinaka tale na Wong family mai Sacramento, America. Charlie Wong. Io. Na marama na watina o Teresia Wong. Right. Keitou tiko vagade oqo ena noda vanua. Io. Eratou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Tou mai siga ni sucu tale beka na vuvale oqo na Wong family. Io. Tou gole sara tiko mai Sacramento, mai America. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena yakavi ni Tusiti nikua. Io. 24/7 Logistic qo mai na vanua levu mai Australia. Au na vakabula tiko yani kina vei Mikaele Dreu, Lakeba Buman mai Lau, vata kei Mikaele Dreu mai Sawakasa mai Tailevu, sa bula vinaka, vata tale kina vei Josaia Nakaira mai Naqelewai, Nabubucou mai Naitasiri. Eratou sa loloma sara tu mai ena nodratou veivuvale taucoko sara ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei ira na draiva ni minibus. Draiva ni minibus oqo era taura tiko na route oqo na Lautoka Ba. Io. Ba Lautoka. Right. Dua na route ya, dau cici tiko na minibus ena veiyakavi kece sara na veisiga taucoko. A ciciva tiko na route na Lautoka Ba, Ba Lautoka. Au na vakanuinui vinaka tale tiko ga yani ki vei iratou na draiva ni minibus. Dua na route oqo na Korovou QVS. Korovou QVS, o Ane. Korovou QVS. Alright. Kei na draiva tale ga ni minibus era ciciva tiko mai na Kings Road, mai na tauni mai Korovou ki Nausori. Right. Nausori ki Korovou. Right. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni na draiva ni minibus. O ni qarava tiko na route oqo na Suva Nausori corridor. Right. Suva Nausori, Suva Nausori. Io. Kei ira tale ga na draiva ni minibus. Io. Era ciciva tu na nona gaunisala na Nadi, na Queens Highway, mai Suva, Sigatoka, Sigatoka Nadi, Right. Nadi, Ba, Lautoka, ka lesu tale mai kina koroturaga levu i Suva. Donu vinaka sara ga mai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na draiva ni minibus. Io. Vinaka vakalevu na nodra qaravi tiko na lewe ni vanua. Right. Era vinakata mera toso mai na dua na vanua ki na dua tale. Sa vakabula tale tu ga yani ni da sa tekivu meda veitosoyaki ena gauna oqo. Dina mai. Ena kena laki marautaki ena siga ni sucu. Io, yaga me qaqarauni tale tu ga na draiva. E so na draiva ni minibus era dau viavia mera cakacaka tu ga, kila. Yaga meda na moce. 8 na aua, 13 na aua, moce valalai. Dua na minibus mataka nanoa, mo na airport mai Nausori. Toso sara ga na minibus dau Suva Lautoka. Kele tu vaqo vana veirosi. Io. Kena itaba vakau mai na mataka nanoa. Suka ni tu vacaba siga. Dua na airport vaqo, tiko vaqo na airport mai Nausori? Airport mai Nadi. Io. Na cina, dua na vanua ya, vanua tiko kina senikau, ko ira na rosi. Io. E yasa tu kina na minibus qo. E cava ni caka? E kena ke ni moce beka o draiva. E yaga mera qaqarauni tiko vakabibi ira PSV drivers, ni ra vakau vakavodoka tiko na pasidia. Kila o ira na draiva ko ra coqa tiko Mikaele era cava, baleta ni ra sega ni vakayagataka vinaka na gauna. Dina sara. Qo sa bera tiko o draiva. Io. Sa qai vinakata o koya me vakatotolo, me toboka na gauna. Ena nona loma ni vakatotolo ya, lai yaco kina na coqa. Dina sara. Tovolea ni ko sa dodonu mo sa na biubiu na lima. Io. Biubiu donu ga na lima. Right. Mo na, ko ira na draiva era vakavucoqa tiko, ko ira na draiva era vakusakusa tiko na nodra saga. Dina sara. Mera toboka na gauna, na gauna sa era sa bera kina. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivanua eso eda veiqaravi. Ke sa sega tale ga na nomu laiseni, kakua ni draiva, kua ni vaka na gone ya mai Vanua Levu, yabaki 16. Koya a leqa na macawa sa oti. Ko se gone lailai, se bera ni dodonu me vakalaiseni, kauta tiko e dua na lori. Ya coqa, na bogi levu, rauta tiko na oti na dua. E a mani mai leqa. Ia, so tale ga vei keda na tamani gone qo, sa da mateni na yaqona. Io. Sa da via vakatovolea so na ka, i san. Io. Au tamamu sa mateni sara na yaqona. Kauta mada na lori. Io, draiva tu mada na iko, draiva tu, taki keitou mada i vale. Io. Ia, sega tiko ni dodonu me draiva gone. Io. Nona yabaki ni bula se lailai. Right. E kena ikarua, draiva ga ni ko vakalaiseni. Dua na noqu, dua na turaga mai na koro, au na vakabula tiko yani vei Bucks, era na tasi rau Bucks. Dua na gauna rau a gole vata kei koya qase vei au, o Master Vito, rau gole dua neitou itikotiko vagalala mai Wainivilimi. Na ivicula i cake. Tiko kea dua neitou koro vagalala, rau a gole kina, rau lai gunu yaqona. Tia, ni vakele sara tu noqu brother vaqo i Batini Wai na lori. Rau takoso i tai, dua na tikotiko vagalala i kea, ratou lai veitalanoa, set. Mai tai ga ya, rau takoso tale i dua tale na koro, tikotiko vagalala va. Rau sega ni muria mai na gaunisala. Na lori kele tu ga i Batini Wai. Oi, rau taubale qo? Rau taubale, kele tu ga i Batini Wai. Rau sa lai gunu yaqona tiko mai va na koro ya. Oti sa rau tatau mai, me rau sa gole mai, muria mai na gaunisala. Dua na gaunisala, kele tiko kina na lori. Sega ni bera sara o koya vei Bucks. Wei! Drau lai jarama na lori. Ni na kivo. Drau lai jarama na lori. O Bucks sega ni vakalaisini. Sega ni bera ga na Bucks. Qo loma ni veikau. Qo na ki, drau lai jarama na lori. Sega ni bera o Bucks. Kua de qai bukutaki. Loma ni veikau. Loma ni veikau. Sega, o kaya na leqa toka, e dua qai dua na leqa ya, e? Sa qai vosota ga noqu baraca me lai kauta mai na lori, me rau gole sobu. Oi, qori, lai qai jarama na lori. Na koya, sega, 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 ka da na qai bukutaki. Ia, dua rau tiko dua loma ni veikau. Turaga kei na marama, na ka bibi na noda ivakasala Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Dina sara. Vakalaiseni, io, qai o draivataka e dua na lori. Right. Kakua ni sega tiko nomu laiseni, io, na draiva butako. Baleta ni na vesuki iko na ovisa. Io. E gaunisala na tabana ni LTA. Iko na loka sara ga na kau na mataveilewai. Io. Ni o na lai charge-taki, ena cala ni driving without a license. Donu vinaka. E ka bibi, io, me tiko na nomu laiseni, mo vakalaiseni ni draiva, qai o draivataka e dua na lori. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka na yakavi ni siga Tusiti nikua, io, na ika10 ni siga ni vula o Tiseba. Donu vinaka, Mike. Sa vakaraitaki tiko yani sa vo ga e 15 tale na siga. Io. Meda sa vakanamata yani kina siga ni sucu, ena loma ni yabaki oqo. Na vakabula tu yani kina vei iratou na ilawalawa oqo. Io. Gole tiko beka Taveuni ki Suva. Right. Momo Male, o Neimere, o Seba, o Semi, o Goreti, o Nemesio. Dou bula, dou bula. O JJ, Nemesio ga oqo, e Frankfurt, right, mai Jamani. Bula vinaka tale ga John Turagabeci. Dou bula. Sema sara tiko mai Lismore, isa, mai Aussie. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na Balo Toka Batavu oqo, na draiva ni LM439 na Poasa, LM329 na Poliasi, 373 o Manoa, LM422 o Onzi, LM372 o Mada, LM371 o Peniasi kei na LM325 o Vuni Kai. LM339 o Peni Ratu, LM331 o Tarzan, LM219 vei Jagdis. Kei ratou kece sara na Loading Boys, o Sunia, o Chimoci, o Mono, o Nalu, kei Samu, ratou sema sara tu mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Au na vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua ki na vuvale na Bola family, right, mai Warminster mai UK. Dou bula vinaka. Ka dou taleitaka na vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka na Bola family, mai UK. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale ga vei Jonati Vuli mai Muala, mai Lau, veitikotiko e Malomalo mai Nadroga, Mucucola vina. Au na vakabula tale ga vei kemudou kece sara na turaga ni Vanua Levu, ni Bua, vei kemudou na kena marama, dou a tiko ena bogi ni Siga Vakarauwai ena vuku ni nomudou soqo, keitou a lai veivuke tale kina, vakatara tu kina o ratou na Tauvu Tribute mai Domain. Vinaka vakalevu na dou sema tu mai ena veisiga taucoko sara ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Keitou vakarorogo sara tu yani qo e Midlands mai UK. Io. O Junior Laqere na turaga ni Vione mai Gau. Right. O Solo Wainiqolo na turaga ni Sawana mai Vanuabalavu. Io. O Seta Raikoso na turaga ni Naitasiri. Io. O Edward E mai Siberia, Vaturekuka mai Labasa. Donu vinaka. Kei nomu kai ga qo, qo vakau beka mai vei Demesi na veinanumi qo. Kei nomu kai ga qo o Peni Babitu, io, AKA Ben Blanco, mai Kubulau, mai, io, Bua. Keitou sa loloma sara tu yani vei nomu tua. Right. Vata kei na tamana levu na gone, Mikaele Qalobula. Drau bula, drau bula. The King of the Sea. Ka vakabibi vei iko Dems. Keitou sa loloma ciri au sara tu yani. Donu. Sa bai Dredre Ga Mo Cegu tale na yakavi qo, sa bai yali tale o. Ko gone au tukuna tiko ni sa baci lesu tale toka vei wekadatou ya o Coach qo i Raga qo. Au kaya vua, suka na lima, cabe cake mai. Roro, roro. O wa, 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 tu qo sega, ko e suka beka ga sa tako sa levu. Toka ni vaya ni, kevaka ena bera yani. E yaga me na lai, kila na lai vakajiki, vei na vanua e tiko mai. Bula, bula vinaka Varun, o Seru, o Tuira, o Lewe ni Lovo, o Saurara, o Waniqolo vata kei tamai Samuela. Io. Tabana ni Bokobuka. Right. Ena fire station, Valelevu fire station. Io. Kerekere ga me keitou qai bau nanumi tu mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka tale ga na ilawalawa qo, Jose Uo Seru, right, Ilaisa Gone Bure, Maleli Bari, Inoke Turaga, mai Naledi, na koro Obu, mai na loma ni yasana o Uraga, Uraga. Io. Ra dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au sa leqataki iko tiko mai. Baleta koya e vakarerevaki tiko koya. Ra caka koya, ni suka tiko mai vua na cakacaka na lima, sini gole tiko mai vei keda. E yaga me na, baleta sa draki ni siga ni sucu qo, e. E rivariva bitaki tiko koya. Rivariva bitaki tiko. Message mai vei o Wise Narusa. Wise Narusa ga gole, qai gole tale ga mai valagi. Ko ratou qoroqo vata tu mai na macawa sa oti. Ko ratou qoroqo vata tu na macawa sa oti mai na nona bar o Wise Narusa. Na cava na cava ni bar? Na House of Pain Bar. Right, right. Mai Waila. Qai message mai vei au na siga qai kina o taciqu lai gunu yaqona kina. Io. Kena mataka ni siga tarava. Qai message mai vei au o Wise Narusa. Sa tukuna sara mai o Wise. Io. I Mike, io. O tacimu sa kauta yani dua na tavaya vei kemudrau. Oi! Au vaqo, warai, tavaya cava? Warai, dua na isava lailai au solia yani vua. Oi. Mo dou lai vakayagataka vata. Oi, warai, o koya na talanoa mai talanoataka vei keirau. E talanoa ga ni nona qai ga ni lai gunu yaqona. Gunu yaqona, io. Oti ga lesu tale mai na 5 na kaloko. Warai, dua na italanoa ni tavaya e vakabasikata mai o koya. Au dabe ga ko au solia yani vua dua na matailoilo. Io, na matailoilo keirau sa mai raica. Mai raica na matailoilo. Keirau sa raica na matailoilo, tukuna o koya ni o ni solia yani. I vata kei na dua na tavaya au solia yani vua, au tukuna qai dou lai sava tu kina qori, dou gunu yaqona oti dou qai lai sava kina. Oi, na tavaya, e talanoa ni tavaya qori e tabonaka sara ga o koya, warai ni vakaraitaka o koya vei keirau. Oi. O kila sa tiko mai beka mai nona vale mai Lolobu na tavaya. Ei, Des, raica, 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 raica. Na cava, raica i tukamu tiko qo. So, a dua na ka levu, e? Mike. O, qo e dua na ivalavala ca, e sini boko rawa, taciqu. Dua na ivalavala ca, o? Dua na ivalavala ca, e sini boko rawa. Io. O sa cakava qo. Ko sa solia tu mai vei au na matailoilo. Io. O tu ko sa solia tu mai vei au, vei tale ga mai vei au dua na tavaya. Io. Au sa mani sivia sara vei au na yaqona na bogi. Me tukuna ga mai vei, e? Au sa mani gunu vakalailai. Io. Set sara tu ga. Io. Ia ni o vunitaka ga vaya taciqu. Io. A na ivalavala ca. Io. E tawa boko rawa. Vakabula tiko yani vei Debs kei na nona vuvale, vinaka vakalevu sara vei Avu. Kalougata tiko na nomuni veitokani. Rogoca, rogoca tiko na ka tukuna na tutua. E levu na ivalavala ca e rawa ni boko. Ia na kena ya. Koya taciqu ya teri boko rawa. Vei tale na nomu tekiduru vakacava, nomu levu ni masu mo saga me bokoci. Ena sega ni rawa vakadua. Nomu lositaka tiko na tokamu. Siga sucu vei? Au sa, io, sa tara ga tiko na siga mataka na noa atu. Au na vakatoka ga vua na nodratou ituvatuva. Oi. Vale cakacaka, kevaka sa na mani tukuni mo cakacaka, au sa na cakacaka, kevaka sega, au na gade sobu tiko na koya. Qori, o tacimu tukuna tiko ni lai siga sucu Australia. O koya sa tukuna tiko ko vei au i tua. Au sa dua na ka noqu via gade i Australia. Ia o koya se bera vakadua ni vodo dua na waqavuka me vodo me bitiviti me gole ki valagi. Io. Tukuna o koya ni vinakata tiko dua na gauna qo me vodo ko me dua na waqavuka levu ga tuku waqavuka kua ni leqa. Io. Iko na dua na gauna qo na matai ni matanitu na gade kina i Australia. Right, right. Ena vakatubutubu sara toka na waqavuka me dua ni sara toka na maliwa lalai cake, qai doladola ka tubaleka. Cagitaki. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka tiko na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika10 ni siga. Right. Ni vula o Tiseba, sa rairai butu tu beka qo na ivakayakavi. Donu vinaka sara ga. Sa kacikaci tiko nana, mo dau vakarautaka na gone. Tevu sara na ibe ni kana biu ena veleti. Io. Sa qai dau kila so na gone dau vakatarotaro. E so na gone, era sa dau nakita sara ga mera dau cudruvi vei tinadra, io, nodra, ni sa tukuni dua na ka. Io. Qai dau taroga tale tu na gone qo, e so na taro. E taro kila tu, e. Io. Sa tukuna o tinana. Ai, lewa, tevu na ibe ni kana. Io. Tevu na ibe ni kana, biu ena veleti. Taki sara, taki sara tavioka. Io. Qai vaka tale mai qo gone. Me biu ena veleti na. E vei tu kina na veleti? Io. O sa kila la na veleti tiko loma ni kovati. Ko tamai biu tale na. Io, vakabula tale vei kemuni kece sara na gone, ni veivuke tiko vei ira na marama tina. Ira na boys tale ga, mai na koro na veivuke tu vei nodra ta. Itubutubu turaga, ena vuku ni teitei. Levu sara na solesolevaki na cakacaka ni teitei na qaravi tu mai na koro, sa vakabula tale vei kemuni. Ena siga ni keimami na koro, i liu ni gauna vaqo, ira na gauna qo sa sega. Me dou sereki vaqo, tabilibili. E dua na cakacaka ni gauna ni sereki. Keitou na, au dau vakila na bula mai na koro i liu, se bula kina na tamaqu. Keitou qai tiki ni siga qo. Keitou sa warai ni qai na, sa warai na qai veikau. Ya. Na gauna ni qai Tiseba. Io. Na iteitei kece sa savasava. Sa dina. Sa vakavasi kece na veitavioka dodonu me vakavasi. Sa were kece na veitavioka dodonu me were, na veidalo, na ka taucoko mai na iteitei. Io. Sa qaravi oti kece. Ena vula o Tiseba na kakana mada ga me sa qai vale. Io. Sa cavu kece mai, sa tu ga i valenikuro. Sa dina. Sa sega tale ni qai gauna ni qai veikau, qo sa dau tukuna o na qase. Na qase. Tiseba qo sa gauna ga ni kana ga, gunu, marau tiko. Ko tale qai veikau. Io. Qai gauna cava tale dou qai, January tale. Oi. Qai lai sikovi tale iteitei. January 2026. 2026 me tubu na iteitei. Oi. E vatu ya na bula mai na koro vei keitou i liu. Io. Teitei lako tiko mai na teitei, na cava ga caka na iteitei mai na January ki na November. November. Dou lai yacova mai na veimama ni December. Qo sa ikatini ni siga nikua. Io. Sa sega tale na qai veikau, sa ravi sara ga na isele. Oi. Ka taucoko sa savasava tu na iteitei. Ka taucoko dodonu me lau sa qai valenikuro, sa dau cavu ga mai vei na, sa biu kece tu a valenikuro. Sa sega tale na qai veikau, e. Kana ga, moce? Kana ga, gunu, marau tiko. Ia, dina sara, so na itubutubu vaya, ia so sara qai tu ga, ia mo dou qarauna ni kevaka, ia vinaka ni seti toka kemudou, e sega na cau viriaki. Vaka ni sa na tu qori na koro, sega ni macala na nomudou iteitei. Voleka tu ga. Gone, ke qai dua e cavuta vakavireki tiko ni da tiko vakoro. Na tamata e tavale tiko ga i veikau, via vola ga ni via lema ni minisi, dua qai veikau, e. Io. Qai rawa ga da cavucavu tu ga o sa tobo. Vakabula tiko ga loma ni koro vakaturaga o Waikete. Isa dua na marama mai kacivi na nona bula na macawa sa oti. Dua marama qo na Kin Lista ni Viti FM, December. Isa, rest in peace, tavalequ, right, Tina Iloro. Io. Sa gole yani ki na vuravura, sa kacivi koya kina na Kalou. Eratou tiko mai na veitinani, me ratou na veitamani. Right. Me ratou qai mai tomana tu na qaravi ni tavi. Dina sara. Na vuravura qo. Sa vakanuinui vinaka tiko yani kei na vuvale. Io. Ni na soli tiko na vakacegu ni Kalou kei na nona vuvale o Tamai Loro. Ena veikacivi ya ena macawa sa oti. Ke sa gole mai o mate, me sa mai kacivi iko nikua. Sa toro. Ko na taro ko tu taro tiko ya. Au taro iko, sa voleka tiko. Au na sini mate au. Au na tukuna vei mate, lako vei Mikaele. A? Baleta au na sini mate, au na bula tu ga meu raica tale na nona lesu mai vakarua na iVakabula. Sega, sa na tukuna ga o koya. Au sa talai tiko mai. Lako tani. Lako tani. O cei talai iko mai? O cei talai iko mai? Lako tani. O koya sara ga e solia tiko vei iko na icegu ni bula qori. Sa talai au tiko mai. Sa nomu majiki qo. Sa oti tiko na buka mai Yeli. Sa oti tiko. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai Varanise. Bula vinaka Manasa Saulo. Dou bula, o Filimoni Seru, io, o Peni Raidre vata kei Jone na Ulunisau. Dou bula vinaka. Dou sega vakadua ni dou calata. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara mai, right, Varanise. Au kila rairai mataka lailai tiko mai ga na vanua. Dina sara. Mai na yasa ni vuravura. Io. Drau bula vinaka na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, na crew ni yadra bogi ga. Ni bula, ni bula. Ena Herd Abattoir. Dou bula vinaka. E Geelong, Malevani. Right. Keitou sega vakadua ni dou calata na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou sa vakabula tiko yani ena yakavi vinaka nikua, vakatale kina ni kaukauwa ni vakarorogo ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kele tu na neitou motoka i tuba. Kaukauwa ni Dredre Ga Mo Cegu, keitou mai wele tiko yani, neitou veidredrevaki tiko na sarava na Dredre Ga Mo Cegu, keitou qai lesu yani i tuba. Io. Sa snow tu vakadua na motoka taucoko. Oi! Ratou sagasaga, ratou sagasaga me ratou yavalata na motoka, sa sega ni rawa. Oi, katakata. Ni sa snow tu na motoka taucoko, vakadua tu na snow. Right. E luvu na lori vaka na snow, e Saskatoon, Canada. Right. Sema tiko yani kina qo, Ron Tawake. Bula vinaka. Qo, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka tale ga na sema toka mai qo vei rau na veiwatini qo, Mike, Mister and Missus Bamba. Rau vakarorogo sara tu mai. Amerika qori, Amerika. Amerika qo mai na 303 Farmers Lane, Santa Rosa, mai California. Na vale sara ni qai tukuna ga vei naita Mike, au dua na lewe ni vale. Au na noqu lewe ni vale. Dau veiqaravi tu ena RB, marama ni Rotuma. Isa, Mrs Baba qori. Mrs, right, Baba dau veiqaravi tu ena RB Patel Centre Point i liu. Io. Mr Baba qori. Io. Rau sa lai tu sara tu mai Amerika. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau na veiwatini, io. Mr kei Mrs Baba. Donu vinaka sara. Ni domaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi nikua ka voqa vakayawa sara tu kina na domo qo. Right. Ena vanua cava ga drau sema tiko kina qori mai Amerika. Mai Jamani qo, o ratou sema tale tiko ga mai qo na matavuvale mai Malaga, Taveuni, na Ova ke, Maria Goretti, noqu yaca, o Nemisio, sega ni guilecavi, o JJ, o rau na Farmers Boys, Nemisio ga qo, sema vakayawa sara tu mai Jamani ena yakavi nikua. Na vakabula tale ga vei Momo Kalonivalu, mai Sarwan Street, mai Labasa, sega ni dau calata vakadua na kena saravi na Dredre Ga Mo Cegu, dou bula vinaka kei na nomu vale, vakanuinui vinaka. Au na vakabula tale tu ga vei noqu momo, Willie Signa. William, Siniga. Master Willie Saniga. Right. Sa lai guilecava tale na yacamu. Io. Bula vinaka Mister Master Willie Saniga. Io. Na vu ni davodavo ni tauvimate, na vanua davo tu kina qori mai Maniava, Tokaimalo mai Ra. Wali ni tauvimate cava ra na tukuna vei momo? Na kaukauwa ka tucake. Io. Me dua gona na yalewa. Oi, okay. Baleta o keda gona tagane, ni da tauvimate vaqo, da vinakata e dua me masi keda. Io, io. Da vinakata e dua me savata na noda isulu, me, right, vakasaqara na keda. Io. E leqa tiko gona momo. Io. Ni qalu kania tiko. Ko gona e leqa. Ko ga e leqa tiko, iko na vuki tauvimate tiko ga momo. Io. Iko mo vaqara e dua na yalewa. Me masereki. Me mai masereki iko vakaukaua. Io. Me masereki iko vakaukaua na gauna iko tauvimate. Io. Ya na qai bula. Qo e tauvimate tu qo momo. Io. Sega ni macala o cei sa na masereki koya. Io. Ke sa ga vaqara mai dua mai. Sa oca na vaqara vua na yalewa. Io. Sele vua na tagane. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, ni bula. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live, right, VTFM YouTube channel. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio, ka tiko na frequency qo. na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. 92.6 FM. Right. 92 FM. Io. Kei na 92.4 FM, ni sa bula vinaka na wekada, na loma ni yasana vakaturaga o Serua. Io. Vei kemudou na vakarogo tiko qori ena loma ni bai ni koronivuli na Beqa Yanuca Secondary School. Dou bula, dou bula. Mai na yanuyanu o Beqa. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka edai ni daumaka tu na qaravi ni itavi ka toboka tiko na biu livaliva ni Viti FM na frequency na 92.4 FM. Vakabula tiko yani vei Taraisi Wara, qo dua na turaga ni Nausori mai Nalawa mai Ra. E veiqaravi tiko na dua na valenikana mai Savusavu na Surf and Turf Restaurant. Dou bula vinaka, dou cakacaka ena veibogi, suka na cakacaka o koya, yaco i vale na 9, qai lai dua na beseni me dou sarava ga kina o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tiko yani vei mataqali Arna Yadra, Amania Tirivo mai Nadogo, Macuata, vakaitikotiko e Vodomo mai Savusavu, Bulasia kei Saula Saniveikau mai Nabouva, Wainibuka, Tailevu, na taukei ni lori na JB 609, Buini Vatudua Farm mai Wainibuka. Vakabauta ni sa tiko mai Wainibuka na gauna oqo, na vuku ni kena sa sere kina vuli, vakanuinui vinaka tu yani na vuku ni qaravi itavi kina oqo. Bula vinaka Ova, au lesu tiko oqo mai Denarau. Sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu na program ena veiyakavi kece sara. Alright. Vakaseavu tu ni oca. Io. Ni oti mai na qaravi itavi ena loma ni dua na siga. Kerea tiko ga me keitou qai bau nanumi tiko mai na sere ka tarava qori. Io. O tamai Warai, o tamai Sai, right, o tamai Lino, vata kei au ga, ratou na vasu ni Nakelo oqo. Io. Keitou sa vakabula tu yani ena yakavi oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara keitou dau sega vakadua ni dau calata na sarava. Na basi, io mai. Basi nei Volad, na basi ni Nepali, Nawanawa, na iotioti ni tiriva na yakavi nikua, na basi ni This Is Go, na basi na Rim Vulavula. Ai, vakanuinui vinaka tu yani. Kemudou kece sara na draiva ni Londoni Transport, na rere vei Justin Ravindra kei na kena veiliutaki vata kei na kena draiva taucoko sara, na vakabula tu yani vei kemudou kece sara na draiva ni minibus kei na draiva ni basi veisosi, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga yani ki vei Turamanu. Right. Mai na makete ni ika mai Laqere, qo na turaga ni Nakobo. Io. Mai Cakaudrove. Right. Vakabula tu yani vei Turamanu ena makete levu ya mai Laqere. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Bula vinaka tale ga na vuvale na Dreketi Rua. Io. Mai Namata mai Tailevu. Kei na vuvale na Kele Duadua. Sa vakabula tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani ki vei ratou na sema tiko mai na Lavena Primary School Compound. Io. Ko beka mai Taveuni. Taveuni, Taveuni. O Bale, mai Waiyevo, Falavia, io, a Qeteqete, o Saverio Baca. Io. Ratou qito ena sotasota ni Takas, na lala gone vuli qo. Takas Athletics ka sa qaravi oti ena vula sa oti. Io. A vakanuinui vinaka tu yani kei na loma ni bai ni koronivuli. Mai na Lavena Primary School mai Taveuni. Bula re, bula re, bula re, bula sia mai tau. Mai, mai. Veinanumi tu ga yani qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, loloma levu yani vei turaga naita. Io. Qo ga mai na London Bridge. Dou bula, dou bula. Ena TV Place kina oya. Oi! Kei na London Bridge, na yaca ni ba mai vale. Nomu tukuna na London Bridge, qo na nomu sara de mai England. Ni se tuni mai kemuni. Qo sa vaka ga, mai London sara mai vei? Io. Mai London ga mai Tailevu. Mai London koro. Na siga ni sucu ga na yabaki qo, au sega tiko ni se tuvana rawa e dua na ituvatuva. Right. I Suva se i Nakoro. Io. Sa rua tiko na vakasama e tiko, siga ni sucu ga i vale. Se siga ni sucu mai Nakoro. Right. Au na qai veivoleka beka ena siga ni sucu, au na qai rawa ni, so na gauna sa dau mataka lailai sara tu ga ni siga ni sucu. Io. Right. Vaka ga tiko na koromudu, oti koromudu na nona ni keitou sa veitarogi na retio, na neitou siga ni sucu keitou na koya. Na nomuni station ni retio e veiqaravi na 24 na aua. Io, ko gona ya. Io. Ni da via lai siga ni sucu i dua na vanua, e tiko tale na ituvatuva ni vale cakacaka. Io. Me dodonu me da na cakacaka se sega. Ia, sa vakanuinui vinaka. Se tu ira na kabani, kila so na vanua ni cakacaka me soli tu vei ira me ra cegu, e? E so na kabani, e sogo sara. Sogo. Sogo sara na kabani, qai dau lai tekivu tale na mid-Jan, io. Io, kedatou baleta ni station ni retio na veivakamarautaki vei ira na lewe ni vanua, e 24 na aua. Right. Na cakacaka e lako tu ga ena siga kei na bogi. Kena ibalebale ni ko sa lai, iko na qai lai tuvana nomu ituvatuva ni siga ni sucu kei na vakatawase, iko mo na check-taka rawa yani na ituvatuva ni vale cakacaka. Ia, na biu rawa mai na ituvatuva ya. Biu rawa mai na ituvatuva ni vale cakacaka, iko sa na qai raica iko e vei na vanua iko fit in kina. Io. Siga ni sucu na koro. Io. Se siga ni sucu ga i Suva. Se Australia, vakamuri tacimu. Me sa tu mai o taciqu mai Australia. Io. Qai tukuna ni vaka i taciqu. Io. Iko cakacaka na mataka lailai ni mataka na morning. Qai sauma tale mai ko dua tale na waqavuka me qai tale mai lesu tale mai Viti. O na raica rawa mada na ituvatuva ni vale cakacaka. Right. Sa na qai rawa ni na tuvani iko se vei na vanua o siga ni sucu kina ena loma ni yabaki qo. Io. Au lai nanuma sara noqu, au talanoataki noqu tutua mada. Noqu tutua qase. Sa leqa o koya. Isa. O noqu tutua qo, o koya ni na gauna ka lailai mai kina, me yacova na gauna mai kacivi kina na bula, o koya sega ni lutu vakadua na kena levu. Oi. Koya tamata levu tu ga. Ia, qai dua na turaga ni Idia, lai lisi yani vakalailai na qele mai na koro, teitei tu mai vakalailai mai na koro. Oi. Na yaca ni turaga ni Idia qo, na yaca ni qase ni Idia qo, na yacana o Chirloki. Oi, Chirloki. Ni na cavuta ga qo na Chirloki, ratou kila sara mai na koro. Ia. O Chirloki. Io. O koya dau friend vinaka sara vata kei Iliesa, na gone se dau tu kina i na koro. Oti ya qai dua na gauna, qai lai vuli Natovi o Iliesa. Iliesa. Oi. Lai vuli Natovi, dua na gauna, vica vata na yabaki nona lai vuli tu Natovi. Rau sini sota tu vata kei Chirloki. Teitei sara tu ga keitou vua na qele vei Chirloki dua na siga. Qai keitou mai vakacegu toka vua na dua na ruku ni maqo, qai kivi yani vaqo o Chirloki. Io. Qai raici Tutua. Ni sa qai mai na koro me qai yani vaka vei keitou vunimaqo. A vaka sara qo o Chirloki. Arei. A qo ga na Waliesa, na luvena na Seru. Oi, Waliesa. Waliesa. Ko kaci, dau kacivi noqu brother, Iliesa. Waliesa. Waliesa. O noqu father o Seru. Tukuna, ei, na gone, ia. A qo na gone sa lako mai, a qo ga qo Waliesa, a qo na luvena na Seru. Io, io, a qo, a qo, a qo. Pa, sa sega ni lutu rawa na kena levu, re. Qai lako mai o Chirloki, qai via qoroi koya o Chirloki. Io. Au sa raica qo na kemu bibi, kemu levu, sega ni lutu rawa. Io, io. Ta, Waliesa, na luvena na Seru. Dua na tamata levu iko raica vei au. A veicalati. O koya me tukuna o koya vei, tukuna o koya, Iliesa. Io, io. Au sa raica qo, au sa qai tamata levu tu ga, e. Tukuna o koya, Waliesa. Dua na tamata levu iko raica vei au. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. O Chirloki. Chirloki, Chirloki. Sa mate. A mate, a mate la o Chirloki. O koya via qoroi Tutua. Io. Me tukuna vua, o, ei, sa sega ni lutu rawa na kemu levu. Io, tamata levu sara. Sa tamata levu sara iko. Au raici iko, sa qai tamata levu, me vaka me tukuna o koya. Io. Tukuna o koya, pa, Waliesa. Io. Dua na tamata levu iko raica vei au. Sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Right. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ena veitokoni vinaka tu ga nei Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits.